Ring sampuné sinami polih kamongan. Inggih. Aratu Ida Dané pangrenga sinareng sami. Lanturang titiang nyaritayang indik sakawéntenan pamargin watek para déwa lan para détya, risampuné sami wiakti polih genah utawi aman. Para détya maka sami. Inggih aturang titiang sané mangkin mungguing kawéntenan watek détyané punika makasami. Ngisi ulun naga Inggih nénten ja wénten sios punika watek détyané makasami wantah ngamel ulun inaga punika. Nah. Maring pasisi mamarga. Inggih duaning makasami punika kawéntenan détyané ngamel punika indik ulun inaga gelis raris mamargi rika ring sajeroning pinggir segarané. Nah. Kasarengin déwa sami. Nah, sapunika taler ritatkalaning mamargi kasarengin punika antuk para déwatané. Nah. Untat sang naga kagambar sambil mamargi. Nah, sakéwanten mungguing para déwatané punika wantah ikut inaga punika sané kagamel tur sareng mamargi. Gunung Mandara malincar ngudak segara. Inggih duaning sampun punika kalilit punika kawéntenan Gunung Mandarané antuk Hyang Basuki, saka kagamel ring sajeroning ulu miwah ring sajeroning ikut. Punika kemawinan raris mapincer punika ring tengah segarané mungguing Gunung Mandarané. Nah. Pasihé ocak mangkin. Inggih rikala punika mungguing kawéntenan segarané, rikalaning kawéntenan Gunung Mandarané punika kapincerang irika ring tengah segarané, mawetu raris toyannyané sané mangkin butek pisan. Ombaknyané ageng. ageng wiakti. Ngawi ulam aru-aru. Inggih duaning kawéntenan ombak segarané punika kalintang ageng. Motu raris kawéntenan ulamé sané wénten irika ring tengah segarané ara-ara. Tur akéh ngemasin mati. Nah, duaning kalintang wiakti ara-ara kawéntenan ulamé punika motu raris akéh sané ngemasin mati. Déwa Baruna. Dukan Idané tan sipi. Inggih duaning kadi asapunika kawéntenan panangkan segarané, namungguing kawéntenan Ida Hyang Baruna ngawi brahmantia pisan wiakti sané mangkin. Hyang Betara Wisnu raris nglepas cakra. Inggih ritatkalaning té kawéntenan Ida Batara Baruna, menggah punika ring sajeroning pikayunan, kauningin raris ring Ida Batara Wisnu. Nah, kala punika raris kawéntenan Idané nglepas mungguing senjata cakra punika. Nah. Hyang Baruna ajerih. Nah, tak kawénten mungguing kawéntenan Ida Hyang Baruna, uning punika ring kawéntenan kabrahmantian Ida Batara Wisnu. Kelis raris sané mangkin ajerih kawéntenan Ida Hyang Baruna. Nah. Gelis Ida mengkal. Nah, kala punika gelis pisan raris malayu punika kawéntenan kadi Ida Hyang Baruna mengkeng. Ngesil ring dasar segara. Inggih wiakti dakating sesingidan pisan punika mungguing Ida Hyang Baruna wantah ngesil punika ring sajeroning dasar segarané. Nah. Déwa lan Détya sami. Inggih malih, malih aturang titiang sané mangkin, mungguing kawéntenan para déwa lan para détyané sami. Sayan magia ngogah gunung ngudak para déwa lan para déwata lan para détiané. Sayan-sayan magiat punika ngugah kawéntenan Gunung Mandarané ring sajeroning tengah segarané punika. Nah.